Napana lang nagdigos si Karayan magmadi mo mariri na ako. Nabiglan sa nga nagdigos. When nakikita lang tibukot ni Maring ko. Adi in my life as karoba nga aging baba na nalaing agbalog or si uuta. Naragsak nga makarilis tilending ng baguong awan maigatang piman. Pinabigatan na nga rod magbandi ti mariri na. Panagarod iti balay naman ang linda kat nagpalikuda. Ay katay mula na kat nataliawa. At damot may sabungan na nga nakita. Ay kat pinuros ko mutan at baka unaan da. Agi si Munggo nga karobak. At tinapanunot ko damot sagpaw ko nga baboy ag dinarodaraan na. O di ba biglang atong bakkel. Ulawa man tagbuibuyan Marta. Iniwa mo tayo yung tinaingpis. Han mga babaling nga kasla tayo rupa na tayo karupa nga napuskol. Han ko may baga nga kasla rupa bisukol. Sabay lang kumatano magmagnakat may tibkol. Nagiwak mo to, iti sibuyas kan bawang. Kan nangiwak mo to, natin karne nga halob lang. Ito kinatangkan na, kat 52 years and 4 seconds dito nagtirefon. Inugasa mo iti isbutin wang dahito itabunga wen, mamati kayo manin. Naagarod nga paboro kan tibas tinga tanong dahito karne tayo. Basta nga rod aramida kung nagtisagpawa. Tato isagpaw pabori ka. May kat mas iti lang sina, kan nagmantika. Iti kayam kat own version ko. Makaibaga naman ata karubak nga ganda lainga. Ito gamin probinsya mi, lalo na dati natayan, punsyonan, kastoy, iti makitkita. Met gamin da ito, itanatipid kun maramihan. Agi di dado makat katawaan ta, no, apit ano kastoy tiluto na. At adupay kanu tay tabunga, wasag paw na, ngam tay karnina. Siyempre makaawat kayo kuma, tano agi di agminatay, katawanan. Agi di magamin dado ma, ahan magayang makipamumpon to brada. Makipanganpon magayan tibala da. Kasala ti karuba, kado pala may bagbagana. Ngam nakalimang styrofoam, ti maiyawid na. Iraman na pa'y pangmalamda, umabot pa'y tibigat nga pamiga da, mangangot ko nga ta. Ay alam ni kasi dagmo gaya maluton nagawngawak talaga. Nagkalpasan na ikabil tayo ata darati ason mamati ka mano. Nakamamati kay mga ibaga nga nagreglaan ni apong ko. Ikamuton iti pampalasa na dun sa ngarakam nga asin. Mga anon karuba.